svakoj njenoj krici. Ne znam da li je majka ili sunce u šetnji, i majka i sunce griju svijet, zagrljeni oni su cvijet. Pjesma za mamine ruke koje su me podizale s puno muke. Ovo je pjesma za mamine oči koje su za me bdjele noći i noći. Mamin osmijeh srce mi grije, najsretnija ja sam kad se mati smije. Volim te baba jutro kad sunce ti zlati kosu, kada mi još na postelji poškakljaš nožicu posu. Volim te baba i danju kad umorna padaš na istogu, čištiš i spremaš i kuhaš, a ja ti pomažem koliko mogu. Volim te baba uvečer, svi naši najdraži tu su, radost nam ispulja srce, sa sad ti daješ mi pusu. Volim te baba dok snimam i k zvijezdama krećem noću, ti se zagreblješ nada mnom, a ja te poljubiti hoću. U srcu moje mame i moje srce kuca. Kad njeno kucne tak, moje se čuje tik. Njeno je oko toplo, ko oko žutog sunca. I u tom toplom oku stanuje i moj lik.